Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Di video kali ini akan saya ajak semeton dewata semua untuk menyimak dan juga mendengar review video drama gong Banyolan kembali dari dua legenda punakawan drama gong, yaitu Petruk dan juga Dolar, ditambah dengan Yudana sebagai Raja Buduh dan juga Liku Buduh begitu. Ini dia videonya. Ya. Wah! Oh iya! Sekan gong bandel né orang ngoyong masih majalan. Sing ngerti. Iraga jelema, jelema jelé melah. Jelema momo. Ngelah besik nagih dadua, ngelah dadua nagih telu, ngelah telu nagih pat. Ini, Bu. Kliap iragané berpikir bener. Tang lemah aré gaé masih boros. Sangkala jani berpikir, biar sing ngelah apa. Apin liu ngelah, masih kompor melagatang sidori. Sang agon ngilangang usak otaké, banyak tenang guminé gitu. Aku udah ja ngelah, biar satak ngelah motor, biar kéngkén ngelah pasih, masih kompor melagatang. Ajaka angklung. Nir, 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 nalon, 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 nir. Plug ketong ke banjaré kali mulih. Iraga didian kos itu. Sing perlu berpikir pang liu, yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu-liu, yang bas liu baat sing ndang anong. Ija ja anaké ramé ke mula ke nyongkok. Minum, minum. Tapi waspada. Jangan kelebihan. Yén man ngidih lebih dadi. Yén meli sendiri do. Aduh, dini wah cekek wah berpikir bener. Sing dadi pulas-pulas matané. Nyak maman liu sampingé ben lantas sing pulas. Takon betul engké ci sing pulas-pulas, yén kalian pulas sama cicing lantas. Betul lu mesti ngerti to. Yén maman kalian pulas sama aku cicingé. Iraga sing ngamah, cicingé ngamah, nah. Di butelané mara nyesel to pelih to. Harus waspada to, kena daran, kena ajang-ajangan. Aduh. Oh, ija tenang ja dini. Harus pang tenang kan ni. Apa harus didian ci tenang, cang sibuk saja. Atur waktu. Atur waktu. Yén alih sibuk kayang bangka nu ada gaé. Do magaé nganggon aturan magaé. Magaé ajam, pules ajam, meju ajam. Manus ajam. Pang cara cang. Bener yang nge-WC ajam apa amah koral apa amah? Itu kan aturané jalan. Bener aturan. Yang soal aturan tuh cang do boreno. Kita jadi manusia bekerjalah seefisien mungkin loh. Cang do mengerti betul. Tapi ini gaé di puri nak. Awak memarekan jadwal. Kerja sama yang baik. Cai santai. Cang amah gaé. Cai si pang ngenah, pang menonjol, ci baé Petruk meranteng, pang gitu. Cang sing gitu nak orang wanteng, nak sing. Yén bor arisang, ida dané ngajeng, cang ngajeng. Engkén, men. Ida dané gotong royong. Lain, cang, no. Ida dané gotong royong, melaib. Bangka ci ben pidan, mes né. Hah? Apa cang bangka, bu sing tepukin cang apa? Lah kok kéngkén ja kenané ngomongan cang tepuk cangé bangka. Oh, ci mati. Lega, ci. Lega, ci. Ini sentanan ci kéngkén. Hah? Kok nak pelih hidup sentanan cangé. Oké, to. Ingetang san munyin ciné to nah. Yén pelih hidup, pang sing sengsara sentanan ciné. Ngudiang yo, ada gaé jumah boros apa gaé. Berpikir secara manusia. Saya kéto anu. Ah, kéto lah. Kéto lah. Eh, kéto lah. Artiné cang anu. Lagi pangalan duén. Né kéné cang né cang anu cang pasing duka nu. Né apa né? Bangsat ini. Mau kayak kenang tuh warungnya sing ngadep, ngadep bias cang kam kali ya lu. Apa né? Hah? Tidak. Amun jani dadi lemu Belog Ajum, jeg tuyuh ngawai. Raga harus berpikir Belog Ajum, dia nak bajang-bajang, mara Belog Ajum. Pang kadéna anteng. Dia nak mani-mani, bah, kutang Belog Ajum. Né ngaba nasi kéngkén maksudné né. Né, bocor bedak kesemerin nasi ngaba jani. Amah kan, ngene sih, bedak. Pang sing peliang kin kira lamun ada nasi sing amah né. Kanden meneh. Lu jawab, ya. Mari makan-makan bersama-sama. Ya, sedikit bagi sedikit. Bar. Semengan suba maan nasi. Nyén cing maan nasi? Petruk. I Petruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai. Cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Laut, lautan. Nyalip di tiang dulu. Nai. Dek itu nih. Nai. Ayo, stop, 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 stop. Kalau mau ya, niki pencuci mulut ketimun. Jalan, jalan. Nah, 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 nah. Nasi jalan. Pang taén, Gustinin nong masing dolar makan. Lalu, jangan dewa. Wah, wah. Bé apa tuh, Lar? Udah. Bé apa tuh? Bawi lu. Wih. Jalar. Cek. Betul rumah sangang-sangang. Gelap ngongkon. Ngat larar. Pang bestak dasang sia. Ampuran duka. Nai sing. Parekan. Puniki tu yang titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, jam lain, aduh, dan mau koratan. Oh, Lar. Lah, sambal itu. Panaké pang payu masih di rumah. Ah, suba suud tuh. Ampun. Seken. Bepetak basang ciné. Panaké pang payu. Nah. Jani kéné, yén suba ci suud, mok cang tondén sop nasi, mau ci jalan, beliang cang nasi. Mana rumah ci? Nah, cai gé ngamah. Saté kambing lebih-lebih. Nah, né apa dadi? Angga seduk san basangé. Nasi mohol mangkin tu. Udah. 50. Si 50 tali. Nih, oh, sewa ojek. Lain. Nah. Ulamné ulam napi tu? Yé. Wewenangan kelapa, kadén bé céléng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah, saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang. Nah. Ajangan, ajangin. Dagingé nggak? Wéh, wah, boya nasi ci. Bang sing belih né takonang sing dadi. Lah dia ngaman sing di balen dia. Ajengan, urusan tadi. Nah. Lengkap itu. Nah, isiné sambal. Daging uyah. Isi. Amit dulu dong. Saya beli nasi. Sajan ini beli nasi. Alai Pétruk bangé dolar ngamah. Iba sing ngamah apa lemo-lemo. Tuh anaké agung. Tuh mara nak agung. Demen dini ngayah. Pelih sing duka. Demen adi nak agung duka, dan kita melaibin tuh. Inguh tuh. Nasibé sajan. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong bo. Nasin anaké kebang nak lén, bé lék-lék to. Tuyuhé ipun, bé dolar. Monto, kadén jén lakar dukaé no. Wéh, mah, amah, amah, amah. Béh, nasib raga apa? Héi. Héi. Sang adiang né, apa, Cok? Kali ya, deh. Yén, yén, hitung né. Ai. Waduh, dong. Jani. Balas dendam, Mas. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani, amah lalah prajanian. Wis. Baik. Beceleng. Very nice. Is urutan. Ada, ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekak. Medak makan enak. Dolar, dolar, ama sing kénkén, bang, ama, atuin. Urutan, mih, adi kéné jané dia. Ajan, mula nasibé mula. Nyulung bedek né. Makanan né sing bergizi mau berarakan. Héi! Cing, cing, yé! Bangsat, yé! Héi, ngomong lah, cing. Adi sop cina senta? Nyaman né? Hah? Nyaman? Dolar tuh. Dolar? Kena cing, lén. Kadung wanen, cing. Yén mula ci wani lan, cang sing nyeh keji. Kéngkén kadén ané. Tunan dolar ngamah nasi né banget. Né kéngkén jang mau pirian kéto, né. Lah, cepok dah dadi. Hah? Aku sing kéto, aku. Jadi kéngkén aja kelawan, aku sing peduli. Nah. Mau pirian di dolar paling lemo paling males tuh, ngamah nasi banget. Iraga repot. Tidian mak gaé. Mana mana nasi? Bisa, Ji. Kadung wanen. tua-tua miyegan. Nah, sing cang manut. Léklék Pétruk bang nasi. Sing cang aturan. Aja mati nasi lagi. Aja. Biar kada nggak mau siapang ya dungin. Bungut sia siapang. Susun nih, Jen. Susuk nih. Susuk api. Susuk WC. Kan susuk kamu cek kejang buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali mi nasi. Senu dika malih. Bénjang kan numbas malih. Cicing cia. Cicing aman sih nak mati. Menetunan cicing aman asin itu. Lu bang ya polos ya. Ngencang milih kéngkén. Mara cang amat duang jokotan. Urutané duang tunggal. Kaplak kata. Cang tetep bertahan mara. Kaplak mekiut kata ngutah tuh urutané musuh. Kéngkén mau masak itu carané. Nah, iya. Eh, dah amah, dah amah. Eh, nyang lah tuh tenan tuh. Mun atuh ngamah nih. Ah. Aduh. Oh, aduh gitu munyi nih. Kan raga pelih. Basang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Gitu nak ngomong. Ampun ya ulian aja. Matur sing bisa. Nyelek-lek ati. Masak aku ngamah. Aduh, rayu nang aduh. Gitu nak carane pang manis ta, Bang. Terus ngayu nang. Berarti nolak mesti nyak jalan. Tidak nak. Amah, amah. Nah, gitu kan demen atine. Idongan mesti nenang. Nah. Atine cang basang layah mau tenang tuh. Biasa menurut gitu. Bé. Saya bediké ngamah bé. Awak mau mengandung kolesterol sih, nah. Amah. Ngono kene iki urutan iki, Jon, Jon. Ayo, Jon, lho. Ayo, melang makan. Géngkén katanya, nah, nah. Untung lah. Untung ah. Cang nak polos ini, Cang. Awanggi, apa ngranang nyak polos, Bagong? Apa nang? Ini cucu ini. Wong ni abu, abu jadi nih. Saluk nih, amah nih. Yén bani gedeg amah cang dene pejuna. Hei! Oleh gaé nih. Pasti, pasti. Wasiatnya ikhlas rasanya. Eh, Larto. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yang aja mau peta lén-lén, kan? Hah? Dadi apa, Cang? Tadi Cang takonin tadi. Kadang ci dadi parekan. Dadi parekan? Nggih. Kéngkén saudara dadi parekan. Ingetan dong. Ngelah bener pengguna dika, ngelah. Mara ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné joreng ke nanang ci. Oh, cuma. Ramang ci mula mereka ini. Oh, dia nak kena. Makin ya ada nasi tuh léklék kok, yang ada batu léklék. Nah. Nah, tuh, ini jadi sapu nasi, eh, patut nih, nah. Nasi sing bener léklék, léklék ci. Hah? Cai bener ngamah tuh, kadang gelang riun. Eh, cai ngamah tuh, kadang nak gelang ngamah tuh. Eh, bangsat ci. Untuk bangsat, kau dok kéngkén kadang nan. Siap. Nah, ampunang duka tuh. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Bersih gampang. Coba pragat mara ke perantanan. Nah. Mes. Oh, pang gitu, nak ngerti gitu. Nyén tuturan ci. Nyén tuturan ci. Ci. Men iki dolar sana. Ci sing den megaé. Eh, ya, makalukan di perantanan, bu, iya, perantanan. Jani kéné, sing paling cang ci. Kalau malih rabin cang, kijam lali to, nak lengan-lengan. Bukan, Tan? Rabine. Oh. Ngomong istri, ya. Orang gelah ada di taman. Nggih, nggih, nggih. Oh, nggih. dodonan, ah. Ija nenget céléng atu nglumbih telekotok ané. Lar. Ya. Uling tuni bodorin gelur-gelur dén. Kenapa itu? Lar. Jangan tuh. Lar. Jangan tuh. Kenapa itu? Lar. Ya. Wah. Kéngkén, Ci. Itu nak jité gedé kan, nak tawang jit galir. Eh, jegég nah tuh. Jegég lah. Jegég tuh. Paling ci ngalih gelah apa gelah paling ngalih ci? Paling-paling tuh. Kepalungané lakuna. Lar. Aduh. Ada blingbing matanem. Ngapi blingbing matanem? Anu keping-keping selat kamen. Kaplok. Kamen. Tuh di tiang ada menakin adu. Nyan ngorin. Rabin aduné. Kéngkén buat rabin gelah. Mu penakin rabin gelahé. Kéngkén ja kena sini ditu. Saya menyerahkan kosong supaya berisi gitu. Kita ngerti di tiang tuh. Oh, gitu. Nggih. Lar. Yang? Saya menyerahkan kosong, kosong harus berisi. Harus berisi. Aduh, aduh. Ah, Dolar pasti ngintip-ngintip goyang yangé. Makané nagih ngisinin yang. Jangan dulu dong. Nggih, boleh nang pisan mantan. Apa telek takang ci, Lar? Boleh nang pisan mantan tuh. Pisan ngudiang? Goyang. Anak dua goyang tuh. Kéngkén goyang ciné nang édéngan. Ada belum bisa goyang tuh. Aduh, Long nih. Aduh, potongan Ci Long, goyang Ci Long. Iya. Coba gelah goyangnya ya, Long. Iya. Nah. Biasanya goyang perai gini. Aduh, Ratu, stop. Itu namanya goyang jalan tuh, gitu. Sambil jalan, sambil goyang, kan, tuh. Aduh, ada banget lah goyang jalan, Dar. Nggih. Kalau ngidang sing kéné apa adané? Kenapa itu? Meladeni ci ya. Udah ngidang. Ah, kelas berat sih tuh. Nang kelas bantamnya aja gelah. Yang 100 ya. 100 apa? 100 gram. 100 gram. Ci gén bengajin belin gelah ngilang, oh. Don. Adi, Tan? Dan numbas kija, Dan, nutur lunga kija, Dan, numbas ajengan, dan dikene kan, Dan. Ija numbas ajengan. Goreng pasar. Pasar ija. Itu asana, Pak. Paling dan di Badung, pasar ijo kadang lingkung tuh. Ah, jadi Badung, Badung ya, deh. Sejahtera kéngkén kena sini. Jang kéngkén ya. Makanya kena adu nih nak ya. Ayo nadu nak kéngkén kayu nadu nih. Menyerahkan diri saya terima. Kéngkén di. Nah, sekali-sekali. Pusing marga, menekan Dolar. Marga gedé apa sing ngentasin? Rampok ngentasin. Nggih. Makan. Nggih, Gus. Kéngkén untuk Kén kadéna. Bagong gedé nikahin. Cai jelema sing ngerti ya dia. Udah nikahin kena wong gedé. Nyanan telepon iki. Gelah nelpon, Ci. Nggih. Ci, gelah telepon. Dan Men ija telepon gelah. Telepon umum andiang di tiang. Neng, Ci. Oh, Bagong gedé. Lo kena dosang. Dewa demen aja ngajak-ngajak céléng gitu. Potong jelema, jelema kena penyakit AIDS tenan tuh. I Dolar. Nggih, miratu gejala éngal-éngal bangké jelema niku. Oh. Jangan, jangan berdekatan ngajak Dolar niku. Oh, gitu. Nah, kénten penyakit melalah lah kénten niku anu. HIV gitu, virus, virus. AIDS. Sing HIV. Menapi niku? HIV. Hei? HIV. Nggih, Bang, penyakit AIDS. Si patuh kan AIDS masih niku. Bro. Lah lemes ini naruh kene Dolar. Dolar? Ah. Ini Ratu Dolar, Dolar. Rabin gelah kono ngorang. Saya serahkan kosong kembali harus berisi gitu kan. Ten ada, ten kéto, pang bangka sing ada kéto, ngaé-ngaé kén. Ajan, Rok. Pang kadang nguci patut daya ci nang kéné. Dolar. Jagjagin mu, makelosan to. Ija rabin gelah tekén tuang. Oh, gitu. Kok déwa lunga kija to. Dong orang-orang kéné adi nah. Gelah lakar ke komplek gitu apa nih. Titiang ten demen tang orang-orang di tanah rahasia pang bangka nih kéto to. Ten demen sih ngomong. Ten titiang fitnah ten demen kénten. Apa yang sebenarnya kéto lah orang titiang kénten. Rabin gelah orang kéto? Né kéto bet né. Titiang ten ngaé-ngaé to. Ih, né mara sajam. Coba tuh. Ih, ada nak muani gén nggak bisa kéto. Nah, niku mah to. Hah, gelah nak bisa masih. Ngapa ni diraga poleng rereh kodewa nak pang kéngkén maan ngalih, titiang ten demen ten kéto saja. Yén gelah maan ngalih? Nggih. Men nyén, Rok. Rok. Nyén, men. Udah, udah, udah ngalih. Rok, ija men gelah ngalih, Rok. Wéh. Kodewa bo jiring sesaida ja kéto, éh. Masak ja kénten. Maksud ciné, nyén to? Nah, di lingkungan niki wénten asih. Berak pusing otak gelah nyén to? Nah, soal kénten ampunang pusing-pusing, santai, nah, nah. Men nyén to, Dek? Ada cikedak. Jelék ja goba napi to. Titiang ja ya. Ah, Ratu, jaji san segara pitu. Kéné jeneng cara bekecot ngot ke kéné. Bekecot. Kecot. Yén maan nika némpél nika jak 2 jam sing kaoran ulung dén ko. Ah, yén bekecot némpél. Yén jeneng ci cara bekecot kéto ngidang ci némpél. Ampunang gobané cingakin anaké. Apa tolih gelah? Perasaan lah. Apin ganteng, apin gelah kok kéto sen pejalané. Nang ngudiang to. Men cara jumah cara ngodalin, 6 bulan cepok lakar odalin. Men sesai sida ngatur rencana. Ya titiang anaké kena. Ah, biasa dapin goba jelék. Bagaimana tiap hari begitulah titiang ngidang kénten. Titiang sampai jangan resah gelisah lah kénten. Ih. Coba kayun-kayun lah titiang ten. Teman-teman ten. Né mara ya muka perang hati selembut salju. Aduh, Rok. Aduh, tadi genit nah. Hah? Misi kutu. Apa? Eh, nana. Ngawak kan, titiang sugra, sugra, duh, sugra, duh. Adéng, adéng, adéng. Eh, depan anu, kenan anu. Tra, bangun. Alon, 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 alon. Aduh. Adi nyonyo né bejek kéngkén. Kéngkén nama gisiang. Ah, magisiang seni lagi gisiang. Eh, Pétro. Apa ngeji ajak rabin gelah? Oh, titiang pun iwang to. Adi apa niki kaya? Ketakenan titiang kadene. Dolar, céléng. I Pétro jeg mamitra ngajak rabin gelah no. Ayo, Dek. Ampunang kénten durung janten, ampunang nikang kénten. Ci ngudiang usan. Titiang parekan. Truk, truk, jemakin, jemakin. Yén ten titiang iringang, titiang iwang. Eh, hah? Nak lo ngajak nak muani? Mana ci kéto? Niki pas muani akéh nang kena nyaksiang tuh, ngudiang titiang ten ngudiang ngudiangan. Lain titiang ngajak. Lawan tuh, lawan. Titiang. Iya kan, maan ke komplek. Nah. Oh. Nah. Lawan, masih. Nyén ke komplek. Nah. Nyén orang ini dia beli ke komplek. Sira komplek. Asal tahu saja. Nah, tuh. Ci ngorin. Don. Sekan deh. Titiang boleh ngorang ngendan. Boleh ngorang ke komplek. Sing ci ngorang warga ci ya. Oh, warga tuh. Nyén, nyén ngorin beli nih. Sekitar, sekitar, sekitar driki. Dah. Lén engkén lelipan nih. Komplek. Anak ida raka nak numas bé komplek, eh. Apa bongol itu anu? Bongol nih. Anjing orang gitu. Ida raka nak mrika kantun numas bé komplek nak itu. Bé ini gigis komplek nih keras. Eh, kéngkén kadéné nih. Bé, ci ja kata terus ci ja ngajakin gelah. Bé gelah ngidang ngalih, wénten, ada nak nyak, wénten, wénten nak nyak, gitu ja ci. Men nyén. Gitu ja ci. Jak, sing ada jak rahasia nih, nih. Jeg terbuka, dogénan apa orang kéto masambat angon. Aja né, sing saja. Wan sing manggo ngomong ané saja-saja kéto. Adi. Orang. Jegég sayang I Déwa, Adi. Aduh. Ngambel ya, ngambel ya, ngambel. Es, es. Ngudiang I Déwa ngambel? Nah. Ngajak beli. I Déwa suba ngelah gegelan. Ais. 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 Ngudiang I Déwa anu. Ya wis seka ngajak nak buduh-buduh man, len. Ini nak ning ngerti-ngerti jak wis seka apa sing man. Durus, durus, sampunang maiwangan. Dan itulah tadi video dari review yang saya buat, dan jika semeton suka dengan video ini, jangan lupa like dan jangan lupa subscribe jika Anda ingin mengikuti channel ini, dan jangan lupa tuliskan komentar Anda di kolom komentar untuk membuat channel ini lebih berkembang. Saya Krisna Windu Dharma. Om Santi, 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 Om.